Everybody in the house tonight, come on now. Non-discreet, my style is chic. We all family, meet and greet. Stand up, don't recline your seats, cause I'm about to take you behind the beats. Je kiffe toujours écouter du reggae, c'est dans mon sang. Ok, Riri est à fond sur le reggae. Elle puise aussi dans le R&B, la pop et le rock. Quand elle n'est pas en train de fêter l'indépendance de son pays, la Barbade, elle explore le monde de la musique. C'est vrai, mais son premier tube était un morceau de dancehall. Et le dancehall vient directement du reggae. Et d'où vient le reggae? Je me demande bien. De Jamaïque, une autre île des Caraïbes. Et son fondateur s'appelle Alton Ellis. Tu le savais? J'avoue, mais je me doutais que ça te ferait plaisir que je pose la question. En 54, en Jamaïque, la concurrence fait rage dans le business de la musique. Et Sir Coxsone s'y connaît. La musique arrive dans les quartiers pauvres par le biais des sound systems, comme le Sir Coxsone Downbeat. Ils organisent des soirées où ils apportent des enceintes géantes et des disques, le plus souvent du rhythm and blues et du jazz américain. La concurrence est intense, parce que la réussite des sound systems dépend de l'exclusivité de leur playlist. Beaucoup de MC, les maîtres de cérémonie, vont jusqu'à enlever les étiquettes des disques pour que personne ne sache de qui est le morceau, ni même quel est son titre. Mais Coxsone a un problème. Ça devient difficile de se procurer des nouveautés R&B, alors le meilleur moyen d'avoir l'exclusivité d'un morceau, ça reste de le produire soi-même. Nécessité est mère de l'invention. Il lance Studio One. Au départ, ces artistes sont très influencés par le R&B américain, comme Little Richard ou Wynonie Harris. Mais peu à peu, ils trouvent leur propre style, purement jamaïcain, le ska. Ils marquent les contretemps comme dans le mento, la musique traditionnelle jamaïcaine, et ils y ajoutent une ligne de basse bondissante. Alton Ellis et Millie Small font partie des premiers artistes qui signent avec Studio One. Millie fait quelques morceaux avec Coxsone et en 62, elle commence à travailler avec Chris Blackwell. J'ai les moyens de faire de toi une star. Ok, ça marche. Blackwell avait monté son label Island Records avec l'argent de ses parents. Et là, Millie enregistre une reprise ska d'un vieux titre R&B, My Boy Lollipop. Et elle offre à la Jamaïque son premier tube international. Millie vend des millions de disques et détrône même les Beatles dans les tops anglais. Bien joué, Millie Small. Blackwell et Island Records donneront aussi plus tard un coup de pouce à la carrière d'un autre chanteur jamaïcain, un demi-dieu, un prophète, Bob Marley. Mais ça, c'est une toute autre histoire. Une bonne histoire. En 62, la Jamaïque fête joyeusement son indépendance politique de l'Empire britannique. Mais c'est le ska qui célèbre l'indépendance musicale de l'île dans un déluge de décibels et de joie. Mais souviens-toi de cette histoire de concurrence entre les sound systems. C'est tellement tendu que ça commence à tourner mal, allant parfois jusqu'au meurtre. Alton Ellis dénonce même cette violence dans ses chansons. À la place, il puise une nouvelle inspiration directement à la source, aux États-Unis. Avant, les disques américains n'arrivaient en Jamaïque que par bateau ou dans les valises. Mais à partir de ce moment-là, grâce à la radio, la connexion devient directe et instantanée. WINZ, une radio de Miami, diffuse un signal suffisamment fort pour atteindre l'île. Et elle porte jusqu'aux oreilles d'Alton Ellis un son qui vient d'encore plus au nord. De Détroit, Motor City, le berceau du label de soul le plus célèbre de tous les temps, la Motown. Motown est une usine à tubes, The Temptations en sont les boss, et c'est le groupe de soul des 60s et un des plus grands succès pop de tous les temps. Ils sont connus pour leurs harmonies vocales virtuoses. Et pour leur chorégraphie tout en décontraction et leurs costumes assortis. Ils sont toujours impeccables et cool comme Fonzie. C'est un groupe démocratique. Chez eux, il n'y a pas de chef. Peu importe qui prend le lead, chaque voix compte. L'attitude et les voix sophistiquées du groupe influencent des tonnes de chanteurs jamaïcains. Dont Alton Ellis, qui est sur le point de mettre à profit toutes ces nouvelles influences. Mais en Jamaïque, tout n'est pas rose. L'indépendance politique et artistique ne suffit pas au pays pour résoudre son problème de fond, la pauvreté. En même temps que la vague d'enthousiasme retombe, le tempo de la musique ralentit. La fête est finie. Et la canicule n'aide pas. Les températures grimpent et les danseurs peinent à suivre les rythmiques rapides du ska. Mais les musiciens de génie de Kingston trouvent la solution. Qui s'avère être une révolution. Alton Ellis pose une voix soul sur une base de ska ultra ralentie. Il y ajoute une grosse ligne de basse et une rythmique syncopée et il aboutit à un tout nouveau son. Qui fait un carton en Jamaïque. En quelques années, le reggae est prêt à conquérir le monde et le monde se passionne pour le reggae. Alton écrit beaucoup de chansons, mais un de ses plus gros tubes est une version reggae d'un morceau de Motown, You've Made Me So Very Happy. I've lost that love, that love, that love before. God made and I close and I close and I close the door. And you say try just once Des artistes
stars comme Alton Ellis, Bob Marley and the Wailers, Jimmy Cliff et Lee Scratch Perry ont marqué de leur empreinte une musique qui traversera les frontières et les océans. Avec eux, le reggae est devenu la musique de la libération et de la révolte. Issu des quartiers pauvres, le reggae a conquis le monde et inspiré des artistes de tous les horizons comme les Clash, les Fugees et bien sûr... Rihanna. Si la musique jamaïcaine s'est beaucoup inspirée des autres, elle a également beaucoup donné à son tour. Parce que si on écoute bien, la musique, c'est une grande famille. We are family. Yes, sir. Everybody in the house tonight. Come on now. Non-discreet, my style is chic. We all family, meet and greet. Stand up, don't recline your seats, cause I'm about to take you behind the beats.